مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dengan pertolongan Allah yang kasihnya sangat luas, sayangnya sangat umum. Ini kitab Muraqil Ubudiyah, karangan atau susunan daripada Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi bin Umar bin Arabi bin Ali Al-Bantani, orang Banten tapi begana di Arab. Sidin mengarang kitab-kitab bahasa Arab. Padahal bahasa sidin, orang aslinya sidin orang Jawa, orang Banten. Itu khususiat orang Jawi atau Indonesia. Sidin orang Jawa tapi mengarang kitab bahasa Arab. Dan ada orang Arab mengarang bahasa kita, bahasa Malayu, yaitu Sayyid Usman Betawi, ya kah? Yaitu kitabnya Sifat 20, kitab sidin Qawaid, kitab sidin Hadis Keluarga, kitab sidin masalah kuburan, Jam'ul Fawaid, dan lain sebagainya. Bahasanya Melayu. Ada ini kitabnya yang mengarang orang Jawi tapi bahasa Arab. Di antara karangan sidin jua Marah Labid, tafsir Marah Labid. Nuruz Zolam, syarah daripada Abda Ubis. Nah, banyak karangan-karangan sidin. Kita membaca yang di atasnya aja dan yang hirangnya, yang kuning kada kita baca. Yang hirangnya. Nang hirangnya itu adalah yang disyarahkan Syekh Muhammad Nawawi Banten tadi, yaitu karangan Imam Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Kitab sidin ngarannya Bidayatul Hidayah. Nah, cuman kita sekali-kali kita menyelam ke dalam apa penjelasan nang nyaman, ya kah? Isi kitab ini adalah fikih tasawuf. Jadi fikihnya main, akhlaknya main. Ada kitab Said Usman Betawi kan fikih, tauhidnya lawan tasawuf, Sifat 20, ya kala. Ada ini fikih dengan tasawuf. Nah, cuman karena bila ada selisih pendapat, karena mungkin di Banjar bahkan Kalimantan ini kan khilafiyahnya banyak lah, Ustadz Soleh lah. Jadi mungkin ada yang beda pendapat nang kada keluar dari mazhab Imam Syafi'i. Nah, jadi minta rela bila kada sependapat lawan nang di kitab sini fikihnya. Ya kah? Misalnya sidin maamalakan fikih membasuh, menyapu kepala itu sebagian jar sidin. Ada kita misalnya di sini apa, separuh aja. Ada sidin sebagian kepala dibasuh, disapu. Ada kita separuh atau sebagian. Nah, itu selisih pendapat aja, kada keluar dari mazhab Imam Syafi'i. Nah, intinya kita kada usah bakalahian. Nang di atas kita ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dengan pertolongan Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ulun hanya menekankan di sini untuk pertama, bahwa kita di sini sekedar belajaran, bukan ada menggurui bubuhan pian, kada. Kita sekedar belajaran, muzakarah, mutalaah, bilanya tasalah, padahi. Nah, minta. Ya kah? Sekedar muzakarah. Kita maulang-ulang, mudah-mudahan kita dapat barakat ulama-ulama salaf bahari. Dan mudah-mudahan kita dapat barakat guru-guru kita. Arti barakat di sini mangaji, beguru dan bekitab. Nah, minta. Karena orang-orang dahulu mangaji itu beguru dan bekitab. Bila kita maamalakan gaya sidin, nah, insya Allah barakatnya ada. Ada gurunya, ada kitabnya, yaitu Muraqil Ubudiyah. Kita baca dulu. قال الشيخ الإمام العالم العلامة حجة الإسلام وبركة الأنام أبو حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي الطوسي، قدس الله روحه ونور ضريحه، آمين. Berkata Syekh Imam Al-Alim Al-Allamah. Alim itu orang yang berilmu, Al-Allamah orang yang sangat punya pemahaman yang luas. Hujjatul Islam, Hujjatul Islam menjadi hujjahnya orang-orang Islam. Artinya hujjah itu mun handak mencatat, tidak ada hadis yang terlewatkan bagi sidin kecuali sedikit. Ya kah? Nah, itu Hujjatul Islam. Jadi sidin ini banyak hafal hadis, hanya sedikit saja yang kada hafal. Ya kah? Ada kita mungkin kebalikannya. Kebalikannya mungkin banyak kada hafal hadis, sedikit aja nang hafal. Nah, ada sidin Hujjatul Islam, banyak hafal hadis, hampir-hampir kadada yang kada dihafal sidin, semuaan sidin hafal, tapi sedikit aja nang kada gitu nah, nang kada didapat. Ya kan ada gelar Al-Hafiz. Ya kalau Al-Hafiz itu adalah orang yang hafal hadis 100.000. Ada jua gelar Al-Hakim, orang yang hafal hadis 3.000. Nah, itu buka kitab Mustalahul Hadis, Raf'ul Astar. Jadi Hujjatul Islam ini banyak sidin hafal hadis, hampir-hampir kadada yang kada dihafal sidin. Wa barakatul anam, dan berkah, keberkahan bagi umat manusia. Wajar ya kalau lah sampai hari ini kitab sidin masih dibaca. Bahkan kitab-kitab tasawuf itu ambilannya dari kitab Bidayatul Hidayah, kitab-kitab sidin, termasuk Ihya Ulumuddin, termasuk Minhajul Abidin. Nah, itu kitab-kitab sidin aja. Siapa ngaran sidin? Gelar sidin Abu Hamid, abahnya Hamid. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Itu ngaran sidin. Ngaran sidin Muhammad, abah sidin Muhammad, kai sidin Muhammad. Al-Ghazali At-Tusi. Itu ngaran kampung sidin. Qaddasallahu ruhahu, mudah-mudahan Allah Ta'ala sucikan ruh beliau, wa nawwara dharihahu, dan memberikan cahaya ke dalam kubur dan makam beliau. Amin ya rabbal alamin. Nah, apa jar sidin? Alhamdulillahi haqqa hamdih. Segala puji bagi Allah, haqqa hamdihi, sepaling benar pujiannya. Artinya, habis sudah kalimat pujian itu untuk memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bagi kita umat manusia yang awam, orang yang rendah, orang yang kada beisi apa-apa, memuji Tuhan tuh terkadang kada cocok dengan nang aslinya. Terkadang kita nih kada paham tentang Tuhan, kita memuji Tuhan, padahal Tuhan di atas pada itu lagi. Nah, itu maksud sidin. Jadi jar sidin di sini, alhamdulillah, kita memuji Tuhan itu sebagaimana sidin memuji diri sidin. Karena yang tahu dengan lukisan itu pelukis. Kita lain pelukis, memuji lawan lukisan, paling gancang memuji lukisan tadi. Bagus ai. Nah, paling gancang tikas itu. Bagus lah jar lukisan nih. Bagus ai jar. Kita kada pelukis. Coba orang nang ahli lukis memuji lawan nang pelukis. Uma jar ngini lukisan luar biasa. Kadada lukisan harat pada nini. Nah, berapa ikam menjual? 2 miliar. Nah, misalnya ya kalau lah. Lain pendernya. Lawan bagus ai. Lain pujiannya orang yang pelukis dengan nang kada pelukis. Bahkan buhan pelukis ada nang pina becoret-coret aja jarnya bagus. Kenapa jadi bagus? Inya paham. Kita nyambat kada bagus, kita kada paham. Nah, Begitulah Allah Ta'ala dengan sifat sempurnanya. Allah Ta'ala punya sifat kepujian, kita hanya bisa memuji sekedar kemampuan kita. Sisanya kita serahkan kepada Allah. Haqqa hamdih namanya. Begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulun Tuhan ai nah kada kawa memuji pian, ulun memuji sebagaimana pian memuji diri pian sendiri. Bujur jua, ya kalo lah. Nah, alhamdu. Tadi bismillah, kemudian alhamdu. Karena ketika kita bismillah, itu pasti keluar kalimat alhamdu. Ketika kita melihat pertolongan Tuhan, pasti kita memuji lawan Tuhan. Kenapa jadi orang tuh terkadang kada memuji lawan Tuhan, malahan terkadang mahapak lawan Tuhan? Itu karena kada diawali dengan bismillah. Nah, ya kalo. Karena kada diawali dengan bismillah. Kullu amrin dzi balin, setiap perkara yang penting, la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Sesuatu yang tidak dimulai dengan bismillah, ujung-ujungnya pasti aqta. Pasti kada berhasil, pasti kada behujung, pasti kadada bebarakat. Nah, oleh karena itu, guru-guru kita mengajarkan, mulailah dengan bismillah. Nah, iya nang kita sekolah TK Al-Quran tuh, Bismillahirrahmanirrahim. Itu dulu kita dilajari. Masuk WC, bismillah. Ya kah? Kita handak makan, bismillah. Handak makai baju, bismillah. Handak nutoi bini, bismillah. Ya kalo? Bahkan jar bilanya nutoi bini membaca bismillah, maka anaknya yang keluar mun jadi anak, mun jadi anak, maka menjadi waliullah subhanahu wa ta'ala. Apalagi jar hatan nang mencuratnya itu nah. Maaflah, talanjur sedikit. Bila hatan mencuratnya tuh baca pulang bismillah, apalagi lengkap, bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana, maka insya Allah anaknya menjadi orang yang soleh solehah. Mun ingat, hatannya nyamannya tuh nah, baca pulang dalam hati, bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Nah. Tapi jangan dipakai gasan ngocok. Nah, bismillah awalnya. Padahal Rasulullah menyembunyikan dalam kalimat bismillah itu, ingat jar Nabi, ingat pertolongan Tuhan di dalam pekerjaan nyawa. Nah, itu padahal. Maka bilanya ingat dengan pertolongan Tuhan, pasti otomatis bunyinya imbah itu alhamdulillah, pasti. Nah, walaupun Tuhan maulahkan sakit kepala lawan inya, tatap taucap lawan alhamdu. Karena inya awali pekerjaannya dengan bismillah. Nah, kada mahantam lawan Tuhan, kada mahapak lawan Tuhan. Tuhan, napa ulun ja nang sakit kepala di sini? Ulun aja kah nang banyak diisi dosa? Tuh nah di sana warung jablay banyak jar. Misalnya kada mahapak kaya itu. Mun pian wani kelahi, turun sini pian jar. Nah, Tuhan ditantangnya kelahi. Kenapa? Karena kada diawali dengan bismillah. Apalagi kita nih baca kitab. Ya Allah lah, mun Tuhan kada menolongi, jar. Nah, udah sebab kitab gin kita jar. Nah. Timbul kada sing kitaban. Guru. Bila salah tagurakan guru lah. Ustaz Soleh ini tawaduk banar sidin. Dah tinggi sidin tuh lah. Awak. Ilmunya aja. Nah, ya kah? Kenapa yo kita harus bersyukur ketika kita membaca kitab, kita bersyukur mendengar isi ilmu, kita bersyukur duduk hadir majelis ilmu, karena ilmu ini adalah harta yang paling berharga. Lebih daripada dunia. Kalau hanya sekadar dunia, anggapan orang dunia mahal, maka ilmu itu lebih mahal daripada dunia inda ahli, di sisi orang nang ahli ilmu. Larang banar harganya ilmu. Makanya kita bersyukur kawa membaca kitab malam ini nah. Bersyukur kawa mendengar ilmu malam ini. Bahkan satu saat kita duduk di majelis ilmu, pahalanya sama beribadah 1000 rakaat. Han, tahutang Tuhan jar. Kadanya kaya itu. Behutang-hutang Tuhan. Maksudnya pahalanya sama beribadah 1000 rakaat. Han, luar biasa. Setumat ja. Setumat tuh berarti sekadar kita behinak lah tuh setumat. Sekadar kita behinak. Saitu pahala kita bahkan lebih bagus daripada 1000 rakaat tadi, lebih, bukan sama tapi lebih. Dalam kitab Durratun Nasihin tuh ada tambahannya, bahkan lebih baik daripada maelangi orang garing dan lebih baik daripada umpat menguburakan mayat orang Islam. Nah, ganal banar pahala nuntut ilmu. Makanya kita bersyukur banar ya kah. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Syukur tuh pang kita behimat. Ini nah pian misalnya bulik melalui lawan kuburan, karena pian orang yang termasuk talibul ilm, talabatul ilm, orang yang menuntut ilmu, maka yang di kuburan tadi seandainya disiksa, pian lewat 40 hari malaikat kada jadi datang. Han, luar biasa larangnya ilmu. Mun orang sugih ja lewat kada papa ai malaikatnya. Tapi kalau orang nang menuntut ilmu, beuh, 40 hari lu parai kita ja malaikat. Palar dulu pahala orang majelis ilmu ni nah ditransfer ke kubur tadi, ya kah? Pahala orang menuntut ilmu kawa ditransfer ke kubur hanya sekadar lewat, hanya sekadar lewat. Apalagi pian singgah membacakan salamullah ya sadah, wah, baampik tuh pang nang dalam kubur. Luar biasa orang penuntut ilmu nih. Siapa? Ya di higa pian tuh orangnya. Nah, jadi mun handak melihat orang yang nuntut ilmu, lihati orang di higa pian. Maka jar Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar berkata, "Man arada ayyanzura ila utaqaillah minan nar, falyanzur ila talabatil ilmi." Barang siapa hendak melihat orang yang wajahnya kadada di neraka, wajahnya, muhanya tuh kadada di neraka, artinya kada masuk neraka nih. Falyanzur ila talabatil ilm. Maka pandanglah kawan nyawa nang nuntut ilmu. Nah, kujuk-kujuk sidin nuntut ilmu, tuh orang tuh kadada di neraka, jangan dicari kena. Kalau pengen handak mencari di neraka, kadada orang tuh. Kita ha lagi kada tahu nasib kita. Jadi RT sekali jadi neraka sana. Mudahan kita kada masuk ke dalam neraka. Neraka apa gerang? Neraka tuh hijab. Hijab karena kada kawa bedapat lawan Nabi, makanya neraka tuh sakit. Jakanya neraka tuh ada Nabi di situ, neraka tuh kada sakit. Jadi sakit neraka itu karena Nabi kada ada di situ. Nah, kenapa jadi bincul tuh sakit? Karena mungkinnya kada ingat lawan Nabi. Nah, Ustadz Gani masuk. Mbah ni pian ceramah jar. Iya, iya. Ampihan itu sudah kita. Barakallah. Mudahan sidin panjang umur. Langsung hilang anu ladu ni nah. Dapat sidin tertutup. Barakallah. Ya kah? Nah, mudahan kita cangkal nuntut ilmu. Biar sebulan sekali, namun kawa seminggu sekali pang, atau sehari itu sekali. Banyak aja guru di sini yang lah. Seminggu 7 hari, maka ambillah satu hari untuk kita nuntut ilmu, ya kah? Kemudian dalam satu hari itu 24 jam, ambillah anggaran sejam atau 2 jam untuk kita duduk hadir di majelis ilmu. Paling kada, paling kada di akhirat kina malaikat bekiau, siapa nang bisa duduk di majelis ilmu, maka kita kawa umpat berdiri. Nah, ya kah? Walaupun kada habis waktu kita gasan ilmu, seminggu sekali barang ada. Jadi kita kawa jua berdiri. Nah. Ai, makanya ini jar kada terlihat muhanya di majelis ilmu, tapinya suah. Nah, suah itu nah. Malaikat kada menakuni nang rancak, tapi nang suah. Siapa suah? Jar malaikat. Hadir di majelis ilmu. Biar sekali. Nah, biar sekalinya tuh nang diambilnya bagi orang nang pengoler. Padahal nang bagus tuh rancak jua. Nah, terus, nah itu jadi kita bersyukur banar kawa menuntut ilmu. Kemudian, wassalatu wassalamu ala khairi khalqih, dan salawat tambahan rahmat, wassalam, dan kesejahteraan atas sebaik-baik makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammadur Rasuluhu wa Abduhu, atau Muhammadin Rasulihi wa Abdihi, yaitu Nabi Muhammad, utusan Allah, mazhar atamnya Allah, wa abdihi, dan hamba yang menjadi uswatun hasanahnya Allah. Nah, mintu maarti nang nyaman. Rasul itu utusan. Utusan bahasa kitanya TV nang menyiarakan cerita Tuhan, Rasul. Wa abdihi, dan uswatun hasanahnya kita, agar kita dapat meniru mana yang baik, mana yang buruk. Ya kah? Nah, kenapa imbah alhamdu itu wassalatu wassalam? Nah, kita pecah dulu begamat ya kalau lah. Karena imbah alhamdu kita bersyukur lawan Tuhan, kada sempurna syukur kita bila kita kada bersolawat lawan Nabi. Nah, man lam yasykurin nasa lam yasykurillah. Barang siapa tidak bisa mensyukuri, menghargai manusia ciptaanku, yaitu Nabi Muhammad, lam yasykurillah, maka syukurnya tidak akan aku terima, kata Tuhan. Nah, jadi pang kita bersalawat. Salawat di sini yang kita ambil nang bagus kita baca, imbah kita baca kita praktekakan bagaimana kehidupan dan sunnah-sunnah Nabi di diri kita. Itu arti salawat yang hakiki. Kita behimat bersalawat 50.000 sehari, tapi perilaku dan tingkah laku jauh lawan Nabi. Nah, berarti salawatnya kada sempurna, walaupun salawat tetap bepadilah. Salawat tadi tetap beisi kelebihan, cuman kada sempurna inya bersalawat selama batang tubuhnya kada umpat mengikut dengan orang yang inya salawati. Apa gunanya inya bersalawat? Nang disalawatinya ternyata inya menginginkan dirinya yang timbul, sedangkan arti salawat menimbulkan Rasulullah. Nah, jadi arti salawat, inti sebenar arti salawat ujar Abah Haji, mutaba'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudahan kita kawa mutabaah. Itu bagus di dalam tuh, nah, ada nang syair, syair ada kalau di dalam syair. Syarah daripada wa abdihi sahibil manaqib. Ada kalau syair di bawah. Nah, tuh mun kawa dikurungi atau mun pian setanggu stabilo, stabiloe, stabilo hirang. Hilang lalu ai. Stabilo kuning gitu nah, supaya ingat. Nah, itu bagus jar. Kira-kira buhan pian mendangar aja suah, cuman di mana kitabnya jar, dalam sini sakalinya tuh nah. Lam yahtalim qattu Toha mutlaqan abadan wa ma tasa'aba aslan fi mada zamani minhu dawabu falam tahrub wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasani bi khalqihi ka amama ru'yatun tsabatat wa la yura atharu baulin minhu fi alani wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura zilluhu fi syamsi dzu fatani katifahu qad, nah, apa tuh? Kitfahu qad alata qauman idza jalasu indal wiladati sibya dzabi mukhtatani hadzil khasaisu fahfazha takun aminan min syarri narin wa surraqin wa min mihani. Nah, kita artikan lah supaya nyaman. Itu sifat-sifat Nabi. Lam yahtalim qattu. Nabi tidak pernah ihtilam seumur hidup. Nah. Lam yahtalim qattu. Toha, Toha itu ya fa'il dari yahtalim. Tidaklah pernah ihtilam. Ihtilam tahu ya kalau lah. Orang sudah balig tahu aja ihtilam. Ihtilam itu takamih ditilam. Nah. Atau bahasa vulgarnya keluar banyu menek lah. Ya kalo, disebabkan mimpi, mimpi keluar banyu menek, ihtilam namanya. Nabi kada pernah. Sama almarhum guru Sekumpul, sidin kada pernah jua ihtilam. Mutlaqan, selamanya kada pernah. Abadan pulang, selamanya tuh taukid semua lah. Qattu, mutlaqan, abadan tuh taukid. Artinya kada pernah sama sekali. Sedikit aja kada pernah sidin temimpi nang kada bagus tuh. Karena orang ihtilam tuh jar ampun nang senjatanya tuh dikulai hantu. Senjatanya tuh nah dikulai hantu. Jadi pang tamimpi, jadi ihtilam. Nah. Mun saban malam berarti saban malam bemainan lawan hantu ta. Ihtilam. Cuman kita belajar tawadu di situ bahwa kita nih wajar lah ihtilam, nang harat tuh Nabi, unda kada harat, ya kah? Unda kada harat. Itu aja lagi. Kada ada lagi jalan lain. Wa ma tasa'aba aslan, dan tidak pernah Nabi itu menguap aslan sama sekali. Fi madaz zamani, sepanjang zaman. Mada itu zaraf zaman, madaz zamani. Kada pernah menguap sidin. Nah, dulu Guru Ibrahim Ismail Antasan mengajari, Ustaz Soleh ingat ya lah. Ujar sidin bila menguap, bila menguap itu dua supaya kada menguap. Supaya kada menguap dua amaliyahnya. Hatan handak menguap tuh nah supaya kada jadi dua. Yang pertama ingat, ingati bahwa Nabi itu kada pernah menguap. Maka menguap tadi kada jadi jar. Orang yang handak menguap ingat lawan Nabi kada jadi. Ya, kemudian yang kedua syaratnya imbah ingat lawan Nabi, tahani behimat di sini. Nah, itu syaratnya supaya jangan menguap. Karena jar orang menguap tuh 40 hantu masuk. Syaitan masuk ke dalam kuapan kita tadi. Oh, ya. Mun kagancangan ya nang tasilahu tuh limbah anu wihang. Hati-hati. Jadi orang menguap tuh jar jangan dikiau. Biasanya orang menguap, pian kiau mulai belakang bisa anu wihangnya jar di sini nah. Pacul wihangnya karena ini kejadian. Nah, kejadian ada orangnya masih hidup lagi sama wihang. Nah, jadi jar sunnahnya dalam kitab itu bila menguap, mun menguap jua nih kada kawa ditahani lagi karena jar orang ahli hakikat ini haknya sudah kada kawa ditahan-tahani ujarnya nih. Nah, maka anunya kayak itu. Nah, menutupi menguapnya kayak itu tangannya. Kenapa jar kayak itu disuruh? Kada usah betakun kita. Disuruh sama itu, ya kah? Menutupinya sama itu. Mun kayak ini pang, ayo munnya kada tahu kada apa-apa. Cuman nang bagusnya kayak ini. Nah, dan tangan kiri, jangan tangan kanan ya. Tangan kiri kemudian dibalik. Nah, ini waktu di Martapura mengaji dahulu. Kenapa alasannya dibalik? Nah, kada tahu jua. Saya pian dapat laduninya kena mun rancak maamalakan man amila bima alima warasahullah ilma ma lam ya'lam. Mun maamalakan dapat tuh laduni kena. Oh, ini hikmahnya sakalinya jar. Oh, nya bila oh tuh SMS habis dah. Oh, ya, paham berarti dah. Minhud dawabu falam tahrub wa ma waqa'at. Daripada Nabi itu ad-dawab lalat falam tahrub tidak pernah, tahrub tuh bahasa kitanya apa nang, apa itu ngarannya? Pokoknya anu apa ya, lewat, kada pernah lewat si lalat tadi, lewat aja kada pernah di telinga Nabi atau di awak Nabi. Falam tahrub tuh bebukahan inya, bebukahan di higa Nabi kada pernah. Wa ma waqa'at, apalagi singgah, hinggap. Nah, wa ma waqa'at, dan tidak pernah singgah. Ini syair lah, bepaham-paham aja artinya. Nah, ya kah? Zubabatun, dawab tadi ya, zubabah lah, arti dawab tuh binatang melata. Apa binatangnya? Zubabatun abadan, yaitu lalat. Nah, abadan selamanya kada pernah hinggap karena awak Nabi itu bebau harum. Karena lalat itu kada mau hinggap yang diharum-harum, nya katuju hinggap di bau-bau. Jadi bila awak bau dihinggapinya. Nah, lalu hinggap lalat di awak kita, timbul pulang tawadu. Oh, Nabi kada dihinggapi lalat, wajar aja aku nih hina, lalu tawadu timbul. Ya kah, kayak itu lagi. Fi jismihil hasani, di jasad Nabi yang bagus dan mulia. Nah. Bi khalfihi ka amama ru'yatun sabatat. Bi khalfihi, belakang Nabi, ka amam, seperti muka. Ru'yatun, sidin melihat, sabatat, nyata, kayak itu nah. Sidin nampak melihat nang di belakang kayak di muka. Bi khalfihi ka amama ru'yatun sabatat. Wala yura atharu baulin minhu fi alani. Dan tidak terlihat bekas bekamih sidin fi alani, di halayak urang banyak. Alani itu umum, di urang umum kada terlihat kamih sidin. Bahkan ketika suatu ketika Nabi handak bekamih buang hajat, ancap anu pohon maangkat lawan akarnya, menyingsing lawan akar, mamaraki lawan Nabi bekumpulnya. Nah, karena Nabi handak buang hajat. Lalu imbah Nabi buang hajat, bumi langsung ja menaguk, duk, ja menaguk. Ya kah? Karena kadada Nabi itu yang hina di awak sidin. Ditaguk langsung oleh bumi. Ada kita paling kada lundu dulu menaguk, ya Allah. Itu pang karamatku jar. Nah. Nah, aneh lagi bahera, tahinya kada mau disimbur di kloset, uma nini. Kada diterima bumi, tahinya kada diterima bumi, apalagi orang. Allah karim. Wa qalbuhu lam yanam, hati Nabi kada pernah tidur. Nah, karena hati orang yang makrifat selalu berzikir. Wal ainu, walhal mata sidin qad na'asat, ketika mata sidin mengantuk. Ini na'asat lah, bukan guring. Nabi tu handak menyambat Nabi tu guring ngalih banar musannif. Disambat sidin na'asat, orang ngantuk. Orang ngantuk tu kan masih sadar. Makanya bila pian guring beduduk, pian di kelas nih misalnya kan Darussalam atau Nurul Jannah guring, guringnya beduduk. Bila pian telinga masih mendangar tu ngantuk ngarannya. Bila telinga kada mendangar lagi tu guring namanya. Ya kah? Nah, jadi bilanya hatan ngantuk lalu pian burit taangkat tu kada apa-apa. Tapi bilanya sudah kada mendangar apa-apa lagi, ujar guru kada kawa lagi mendangar jar guru tadi atau jar kawan di higa, tu taguring ngarannya. Bila burit kita taalih pada asal duduk, batal wudunya. Kada guru ai jar, ulun kada batal. Kenapa? Ulun kada baudu jar. Nah, bisa jua. Bagus ai baudu kita membaca kitab tu lah, supaya jar cahaya wudu itu menyatu dengan cahaya ilmu, nurun ala nurin. Ya kah? Jadi supaya nurnya bertambah-tambah dibawa baudu. Dan jar musannif mau hadir bila inya kita baudu, batawasul lawan musannif, musannif mau hadir. Imbah mutalaah kitab seorang sing kada sing bajuan, mahapali Al-Kalamu. Kitabnya kitab bacurai, ya nang imbah bangun subuh hilang salambar kitab Jurumiyah. Mana jar ini tengah belakang tatindihi lambarannya. Kada baadab lawan musannif. Jadi bagus ai babaju tutup aurat ya kah. Berokok, ngopi itu kurang lebih aja. Karena rokok itu menambah jar akal pikiran, ujar nang berokok. Nah, menambah akal pikiran. Bujur jua. Nyatanya dulu bertambah akalnya handak nukar rokok nih, ya apa pulang. Tapanjang lah sedikit. Mana tadi? Wala yura zilluhu fis syamsi, dan kada kalihatan hambayang sidin di atas sidin matahari. Dzu fatani, bagi orang nang pidik melihat, fatani itu cerdas. Orang nang cerdas melihat, pidik melihat Nabi, hambayang sidin tu kadada bajalan di bawah matahari. Kenapa jar dibahas oleh para ulama? Karena Nabi itu lebih jelas dan terang daripada matahari. Makanya hambayang Nabi kadada. Nah, itu gin matahari minta lindungi pakai awan. Seandainya awan kada melindungi dengan awaknya Nabi, jasadnya Nabi yang mulia, maka matahari hancur gelebur. Hancur gelebur tu pang matahari. Dapatnya cahaya nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mengalahkan cahaya Nabi Yusuf, ya Allah. Kalau Nabi Yusuf separuh Nabi ja hanyar, separuh lah, ya Allah. Kenapa? Karena Nabi Yusuf itu ketampanan sidin, walaupun ketampanan sidin luar biasa, tapi tampannya sidin anu memudaratakan. Tampannya Nabi Yusuf tu memudaratkan. Kenapa jar jadi memudaratkan? Ingat kalo kisah Julak Leha, Siti Zulaikha. Nah, nang tampannya sidin tu mengalihkan mata dunia. Nah, ya nang mahiris bawang, limau kaja Abah Haji, mahiris limau, tahiris tangan. Kada merasa limau tadi padih karena luka, padahal padih luar biasa. Luka tu padih karena limau pulang, kada merasa karena ketampanan Nabi Yusuf. Ma hadza basyaran, ma hadza illa malakun karim. Lain manusia nini jar buhan urang Mesir. Ini malaikat nini, luar biasa. Kada merasa lagi tatatak tangan, memudaratakan. Ada Rasulullah, tampannya sidin memberi rahmat. Nah, jadi pang urang kadada nang tasumbalit melihat muha sidin, kadada. Kadada urang nang patah tulang melihat muha sidin, kadada. Ya, kalau karena sidin, nur sidin bersertaan dengan rahmat. Nur sidin bersertaan dengan barakat. Terus, kitfahu qad alata qauman idza jalasu. Kitfahu qad alata, belakang sidin, qad alata qauman idza jalasu. Ah, salah, kitfahu itu bahu sidin. Ini nih. Bahu sidin qad alata, pasti maatasi orang-orang yang duduk di sekitar sidin. Ya kah? Idza jalasu, bila mereka duduk, Nabi tu pasti bahu tertinggi pada yang lain. Bilanya sahabat nang di higa randah, berandah bahu sidin, tapi tetap mengatasi lawan sahabat tadi. Bila nang tinggi, betinggi jua bahu sidin. Nah, model kaya itu. Indal wiladati sif yadza bi mukhtatani. Dan ketika sidin lahir, yadza bi mukhtatani, sidin itu disipatkan sudah besunat. Nah, sudah besunat, ada kita harus besunat dahulu. Ya kah? Handak nuruti Nabi, besunat kita. Lakian besunat, bebinian besunat. Arti besunat di sini tatak sedikit. Jangan berataan. Sedikit tatak nang mahalangi kenikmatan dunia separuh tadi. Nah, itu nang ditatak. Ditatak. Ya, jar guru, nyaman pisang bekupas kah, nyaman pisang anu bekulit kah? Nyaman bekupas guru aja, namun kaya itu besunat nyawa. Rupanya nih urang hanyar masuk Islam betakun. Pisang tuh nyaman bekulit kah, nyaman bekupas kah? Jauh nyaman bekupas. Ya kalo. Jadi pang disunat. Bahkan sunat jar umur 7 hari sudah disunat, ditatak anu geleber-geleber nang di muka tuh. Apa ngarannya itu ya? Apa? Kulup. Kulup ya lah. Nah, kulul-kulup tuh lain. Kulup. Nah, modelnya kulup. Ada bebinian tuh dikuritis sedikit nang menutup. Ya kalo lah. Karena mun kada dikuritis, bahaya binian nih. Bisa lima laki. Makanya disunat. Ya, kalau ada lalakian disunat jua, cuman ditatak. Nah, ditatak umur 7 hari sudah disunat. Ini yang maamalakan nih buhan orang Arab. Makanya orang Arab tuh gunul-gunul. Ada kita orang Kalimantan nih umur 10 tahun, 10 tahun aja besunat, pabilanya berkembang. Nah, ada orang Arab tuh 7 hari sudah ditataknya, ya nang berkembang mulai saat itu berkembang. Nah, ya kalau bebuah ya laginya. Ada kita umur 10 tahun, kawin umur 15, pabilanya berkembang. Nah, bujur jua orang Arab tuh ya kalo lah. Ada kita orang Kalimantan nih takutan isu, isunya jar bila besunat umur 7 hari bisa tumbuh pulang. Betul kaya buntut cacak. Kada. Kada kaya buntut cacak pang tumbuh baasa. Mun tumbuh baasa jua tuh tukang sunatnya kada bisa, ada tasisa mungkin bahari. Lalu tatingkulup pulangnya, kada kaya nang cacak pang. Coba jua lah. Jadi bagus ai disunat. Hadzihil khasais, nah ini di sini anu pentingnya nah. Hadzihil khasais ini khususiat Nabi, fahfazha, maka hapali jar sidin. Mun kada kawa hapal jua, totok banar urang ini kada pahapalan lalu, tulis barang fahfaz tu maknanya faktub. Tulis andak di dinding kamar atau di dinding rumah. Jangan di jamban, jangan. Tulis, takun aminan, maka akan mendapatkan hasil fadilatnya, aminan, aman, min syarri narin, daripada jahatnya api, api ini kebakaran, jahatnya kebakaran, wa surraqin, dan kemalingan, wa min mihani, dan bala musibah. Nah, mihan itu jamak taksir, apa aja musibahnya tak? Ya kah? Nah, bagus ai ini dicatat kena, nah, tandai di rumah. Kena fotokopi bagi jual 10.000 selambar. Ini anu apa jar urang tuh, wapak supaya rumah selamat. Nah, ini wapak. Mun kada kawa mahapali, tulis barang, bagus hafal. Bagus hafal. Lam yahtalim, ulah burdah. Nah, ini kita nih tuan rumah sampai jam berapa nah? Satumat lagi lah, satumat lagi. Nah, tu Nabi tadi ya, kalau kita handak bersyukur lawan Tuhan, lawan Nabi harus bersyukur. Wa ala alihi wa sahbihi min ba'dih, dan atas keluarganya dan sahabatnya yang sesudahnya, min ba'dih. Nah, kita handak bersyukur lawan Nabi, apa pulang syaratnya? Keluargaku jagakan, sahabatku umpati, umat-umatku jangan sampai sakit hati. Nah, itu syaratnya kita bersyukur lawan Nabi. Nah, mudahan kita kawa menghormati orang siapapun orangnya. Karena amalan yang paling bagus di akhir zaman adalah husnuzan. Husnuzan min husnil khatimah. Orang yang suka sangka baik, itulah ciri orang yang bagus meninggal dunia. Nah, dikit lagi lah. Fa'lam, belum mulai lagi, ini hanya mukaddimah lah. Fa'lam ayyuhal haris, maka ketahuilah wahai orang, wahai orang yang haris itu haus akan ilmu. Nah, haris. Al-muqbil. Al-muqbil, orang yang menuju atau menghadap. Menuju atau menghadap. Ala iqtibasil ilmi, atas pentingnya ilmu. Apa jar sidin? Al-muzhiri min nafsihi, yang nampak daripada dirinya, sidqur raghbati, bujur keinginannya. Ya kah? Wa fartut ta'attusi, dan sangat ingin. Nah, kaya itu ja gin artinya ta'attus itu. Sangat kepingin, ilaihi, kepada ilmu. Kurang lebih ja maknanya tu lah. Annaka, nah, ini jawabnya, bahwasanya engkau, in kunta taqsudu bi talabil ilmil munafasah, bila engkau hendak bertujuan bi talabil ilmi, menuntut ilmu, al munafasah, munafasah tu kontes bahasa kitanya, lomba. Nuntut ilmu tapi niatnya handak belomba lawan urang supaya aku jar banyak beisi kelebihan. Wal mubahati, handak jual ilmu tadi bahasanya, munafasah tu jual ilmu. Wal mubahati, dan beagak-agakan. Wat taqaddumi alal aqran, supaya nyawa tadahulu pada kawan, supaya nyawa taka atas pada kawan, belomba tadi lah. Wastimalata wujuhin nasi, supaya cinta wajah-wajah manusia, supaya menuju wajah manusia, ilaika, kepada engkau. Wa jam'u hutamid dunya, dan mengumpulkan harta benda dunia. Fa anta sa'a fi hadmi dinika, maka engkau itu sebenarnya kada nuntut ilmu, jar sidin. Sa'a, tapi berusaha, fi hadmi dinika, meruntuh agama. Inilah orang yang kelak akan makan dengan agama, harusnya inya hidup demi agama, tapi ternyata inya agama nang diulahnya gasan hidup. Nah, minta. Harusnya hidupnya demi agama, tapi karena niatnya salah dari awal, agama nang diulahnya supaya inya kawa hidup, bajualan agama ngarannya. Nah, jangan kaya itu ja sidin nuntut ilmu niatnya. Wa ihlaka nafsika, dan celakalah diri engkau, wa bai'u akhiratika bidinika, dan engkau menjual akhirat engkau bidunyaka, dengan dunia engkau. Nah, mudahan kita jangan termasuk di sini, ya kah? Jangan termasuk di sini. Intinya itu tikas situ gin kita dulu, ya Allah. Wa safqatuka khasiratun wa tijaratuka ba'iratun, wallahu a'lam bissawab. Bulan kena pulang kita, ya kah? Santai aja kita pemulaan ni dulu. Nah, mudah-mudahan berkat kita mau mengaji ilmu fikih beserta tasawufnya ini, kita berharap gawian-gawian kita ini kada keluar, minimal kada melenceng jauh daripada perbuatannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena orang yang handak melihat Nabi Muhammad masih hidup, maka lihatlah Nabi Muhammad hidup di dirinya dengan cara mutaba'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cara mutabaah kada mungkin dan mustahil kita kalau kada melewat ulama. Maka ulamalah yang mencerminkan bagaimana akhlaknya Nabi. Al ulama warasatul anbiya. Sebagaimana mulai zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Isa adalah kisahnya Nabi Muhammad, begitulah ulama-ulama setelah wafatnya Nabi pun mengisahkan cerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begini kata Nabi, begini perbuatan Nabi, begini akhlak Nabi. Mudah-mudahan berkat kita mau belajar, mau menuntut ilmu, kita akan menghidupkan kembali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam diri kita, sehingga bersandarlah hayat rububiyahnya, hayatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam diri kita. Maka bila bersandar hayat rububiyah, maka bersandar jua di situ hayyun uluhiyah. Begitu kata almarhum Guru Zuhdian Nur. Mudah-mudahan kita diistiqomahkan di dalam menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan ilmu yang kita ambil, dan mudah-mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan hidup beriman, mati husnul khatimah, membawa iman dan makrifat yang sempurna, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah. waliullah, bersama wali-waliullah, bersama guru-guru kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha.